نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه ونفعنا به بعلومه في الدارين، آمين. Pasal pertama pada menyatakan mata. Ketahui olehmu bahwasanya mata engkau itu menjadikan dia oleh Allah Ta'ala bagi engkau karena beberapa faidah yang bangsa akhirat dan bangsa dunia. Maka setengah daripada segala faedahnya yang bangsa akhirat, memandang kepada langit dan matahari dan bulan dan bintang dan yang lainnya, supaya berdalil engkau dengan dia atas adanya Allah. Jadi gunanya Allah tuh maandaki kita mata supaya kita kawa memandang, mandang langit, mandang bumi. Dari situ kita tahu, oh ini langit, oh ini bumi, ini pohon. Berarti ada yang maulahnya. Yang maulahnya tuh nah, itu gunanya, jadi tahu kita. Misalnya melihat apa pina bagus-bagus tuh nah, baca subhanallah, baca melihat pina bagus-bagus tuh. Ingat lawan Allah jadinya pulang. Jadi digunakan gasan yang baik-baik. Ini seberataan tuh, namun kita gunakan gasan kebaikan ada faedahnya. Nah, kayak HP nih, HP kita gunakan HP ini untuk yang belajar, gasan yang anu pengajian di anu di YouTube tuh ada faedahnya. Jadi mun kita misalnya kita gunakan pulang di HP itu pulang kita gunakan gasan yang model kayak yang bejoget-joget di TikTok nih modelnya nih, joget-joget yang kelihatan aurat tuh. Nah, jadi mudarat jadinya. Maka ikam selama video tuh nah, video atau foto yang membuka aurat tuh bebinian tuh, selama kada dihapus, biarpun inya mati, dosanya tetap mengalir. Selama yang foto-fotonya tuh nah kada dihapusinya atau videonya yang membuka aurat tuh, yang pina kelihatan yang susu tuh kelihatan, selama kada dihapusnya itu nah, matinya dosanya masih mengalir lagi wan inya. Yang dosa ada aja betuyuk sudah, yang dosa yang ada pulang mengalir nah datang. Kayak itu jua tuh seumpama kebaikannya tuh, kebalikannya. Misalnya inya nih di dalam HP nih atau di dalam video ada mau mengajak kebaikan, ada orang nih maumpati, selama video itu masih ada, anunya mengalir terus jua pahalanya. Nah, sama jua pulang amal jariahnya tuh. Jadi seberataan tuh mun kita gunakan kebaikan ada aja anunya, kebaikannya. Dan atas keesaannya dan atas kuasanya, dan setengah daripadanya melihat akan Al-Quran dan melihat akan jalan kepada masjid dan kepada tempat menuntut ilmu. Jadi mata kita nih nah kita gunakan gasan baca Quran, gasan yang bejalan ke masjid, maanui nah, memandang jalannya. Baban kada tercerobok kena menuntut ilmu, kaitu jua sekolah tuh. Maka urang ni lah menuntut ilmu banyak banar faedahnya, di antaranya tuh iwak-iwak di laut, di sungai, pokoknya iwak-iwak yang ada di dunia memintakan ampun bagi orang menuntut ilmu nih. Berapa ratus, berapa ribu iwak di dunia nih, sampai termasuk ikan paus masuk jua tuh. Mulai iwak yang paling halus, iwak paling ganal minta ampun. Imbah itu pulang balinya inya nih lewat ke kuburan, lewat kuburan nih. Di kuburan nih urang nih disiksa, lewat urang menuntut ilmu agama nih. Ampihnya disiksa dulu yang urang dikubur tuh. Kada disiksanya, dapat anunya, dapat syafaat bagi yang urang menuntut ilmu, urang dikubur nih. Rezekinya pulang dijamin Allah. Rezekinya kena ada rezeki yang kada dikira-kira, dapat dibari urang duit kah atau dibari urang makanan kah. Ada yang kada dikira-kira, dapat duduk kayak ini nah. Tak ada urang maunjuki makanan. Karena kaya itu tuh bahanu bisa serba salah jua nih. Ungut-ungut di rumah nih nah, handak duit anu asa anu nah, ada duit 10.000. Tang ada-ada urang mangatuk rumah, "Assalamualaikum," jar urang. Unjuk urang duit 10.000. Lajur maksa kaya wali ya jadinya ulang udah nang mak, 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 mak jar. Pian tahu lah, Mak, jar, anak pian ni wali, Mak ai, jar. Bah, bakahandak aja kabul jar. Nah, Ada tuh kebelujuran. Kebetulan. Dan setengah daripada faedahnya yang bangsa dunia. Nah, tadi yang untuk bangsa, untuk akhirat, yang untuk dunia pulang tuh melihat perusahaan engkau, artinya itu melihat gawian ikam nih, dan melepaskan engkau daripada segala yang menyakiti seperti jatuh dan berlaga, dan bermula mensyukurkan mata itu memelihara daripada yang tiap-tiap melihat yang haram. Termasuk tuh misalnya kada handak melihat nang pina anu tuh, nang pina yang beulah bedosa tuh. Melihat ini nah pacang bedosa kena, kada usah dilihati, termasuk bersyukur. Ya sama kaya yang rajin abah mengisahkan buhan ikam tuh yang bebersih diri, bebersih rumah, baanu, termasuk mensyukuri rezeki itu. Bayu kena dapat daun rumah pina taganal, dibersihi rumahnya. Saban syukuri, kena ditambah Allah, siapa tahu kena kawa nukar rumah, nah, ditambah Allah rezeki. Paham lah? Kaya ikam pulang bakacamata tuh, dijagai mata tuh, jangan melihat mano, dijaga melihat HP tuh jangan pina barabah, jangan pina tuh masuk mensyukuri nikmat masuk. Kena siapa tahu kena tang di anu, diberi Allah, apa, disembuhkan Allah matanya. Kada tahu adanya Allah ini besar berkehendak, apa kehendak sidin jadi. Seperti melihat perempuan yang lain daripada istrinya dan sahayanya dan mahramnya, dan seperti melihat akan yang muda belia. Ini nih, kekanakan ini halus-halus sudah tuh, sudah bisa banar baaksi-aksi, baanu-anu, belum pakaian pulang. Anu yang tuha nih kasihan jua nya. Yang tuha-tuha nih melihat handak kada dilihati, sayang, lihati pulang haram. Nang pakaian pulang liwar kekanakan wahini pulang. Yang abah kisahkan tuh, yang Nabi tuh, ada basuara jar Nabi, akhir zaman kena ada masanya bebinian nih menutup aurat tapi kaya betelanjang. Kenapa aja sahabat nih? Ini menutup aurat aja, bejilbab, bebaju anu, tapi kaya betelanjang. Ya wah, ini kan bukti binian beselawar legging, apa itu yang baju kantat, senonohan jua baju jubah kantat, nah burit belahan nih kelihatan anu nih, yang anuan burit nih, apa jar urang, bungkahan burit nih, nah bejalan susu pulang nah, bejilbab tuh nah, untuk kol itu nah. Bebinian ini yang bagusnya, yang sunatnya tuh pakaiannya kaya pakaian mukana tuh nah, sunatnya pakaian jubah yang seharusnya tuh mukana tuh kaya apa? Ada lah kantat mukana tuh. Nah, kaya itu seharusnya bebinian ini pakaiannya. Apalagi yang binian sudah belaki, wajib banar ya menjaga auratnya tuh. Macam ikam tuh kena mun sudah belaki, ikam wajib menjaga aurat ikam tuh. Karena apa? Bilanya ikam anu, bilanya ikam tuh buka aurat, berdosa kalo, laki ikam kena dosanya jua. Kenapa jadi kaya itu aja? Makanya kan bebinian nih, bebinian bila sudah kawin, bila sudah sah dia yang anu nih, yang lakinya nih sah aja sudah, terlepas sudah kuitannya, tanggung jawabnya sudah, kadada lagi sangkut paut lawan kuitan. Jadi handak apa kah lagi, laki itu pang sudah anunya, gantiannya. Bebinian nih handak masuk surga tuh nyaman, handak masuk neraka nyaman. Kan membentak laki tuh, sekalinya membentak laki, sangkal laki itu kada ridho, biar ikam umrah 100 kali kada tahan masuk surga. Tapi kan bila ikam anu kena ridho laki itu, biar yang sembahyang aja gawian tuh, kada yang sembahyang sunat kada digawi, insya Allah masuk surga aja. Nah, sama lawan kuitan, pokoknya asal kuitan tuh ridho, ya sudah. Makanya ada kalo hadis tuh yang ridallahi fi ridal walidaini, wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Ya Allah tuh, keridaan Allah nih ada dalam keridaan kuitan, kemurkaan Allah pulang ada dalam kemurkaan kuitan. Dan sahaya dan mengharap dan seperti melihat akan yang muda belia dan seperti melihat akan aurat laki-laki. Lakian nih, lakian pulang nih, lakian sama lakian nih kada boleh jua inya melihat yang senjata muminnya tuh, kada boleh. Biar sama-sama lakian atau sesama bebinian kah, kaya ikam tuh sama-sama bebinian seumpama bebaju ikam, misalnya ikam lawan kawan ikam tuh bebaju, tabuka aurat ikam, pakakas ikam tuh kelihatan kawan ikam, kada boleh jua. Kalau Nabi itu bahari, Nabi kisahnya, Nabi nih mau anu Ka'bah, membaiki Ka'bah, apa, membaiki Ka'bah nih. Batis sidin naik tangga, jubah sidin ini ditiup angin, kelihatan batis sidin nih, uma sidin kisah itu, sidin belum jadi nabi lagi, habang muha sidin misalnya saking supannya, han, jaga banar. Sayyidina Ali itu pulang mulai lagi halus, mata sidin tuh nah kada bisa melihat yang senjata mukminnya tuh, kada bisa sidin melihat, makanya begalar apa Sayyidina Ali itu karamallahu wajhah begalar. Muha sidin kada suah menyembah berhala, mata sidin kada suah melihat kemaluan sidin, Sayyidina Ali itu. Kayapa sidin bakamih aja, bisa ai sidin, pokoknya kada suah melihat tu pang sidin nih. Wajib hafal. Maka lazimkan olehmu akan memelihara mata engkau, karena firman Allah Ta'ala, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dzalika azka lahum, innallaha khabirun bima yasna'un." Surah An-Nur. Jadi jar Nabi, jar Allah nih, "Hai Rasulullah, bagi sekalian yang beriman, pejamkan oleh kamu akan mata kamu daripada barang yang tiada harus bagi kamu melihat." Nah, jadi bilanya Allah nih, ini di Quran tuh, pokoknya bilanya Allah tuh menyuruh, tuh berarti tuh bilanya ditinggalkan berdosa. Di Quran tuh bilanya Allah tuh menyuruh, banyak kalo yang perintah-perintah Allah, macam yang kayak kita mendengar orang baca Quran tuh, di Quran tuh yang "Wa idza quri'al Quran fastami'u wa ansitu lah." Kalau Quran tuh jadi bila kita nih mendengar orang baca Quran, dengarakan jar Allah tuh. Jadi bila kita kada mendengarkan, berdosa. Macam nang kaya ini pulang lah, jar Allah, jagalah matamu daripada barang yang harus kada boleh melihat tuh. Jadi bila kita melihat yang harus melihat, berdosa jadinya. Niscaya memejam olehmu mereka itu akan segala mata mereka, dan suruh olehmu akan mereka itu dengan memelihara faraj. Faraj ini kemaluan. Mereka itu, niscaya memelihara mereka itu akan segala faraj mereka daripada barang yang haram dikerjakan dengan dia, dan demikian memelihara itu lebih baik bagi mereka itu. Ya mata nih kita, mata kita nih banyak banar anuannya. Makanya yang banyak kada perlu tuh nah, kada usah gin turun ke tanah-tanah tuh. Kena melihat orang berjalan pina nah, ya pina timpang berjalan nah, berjalan pina timpang. Rajin tersambat ya. Orang tuh anu nih tersambat-sambati. Senonan kurang melihati orang nih, pina memang orang ba-make up. Aku bebinian nih nya udah sampure anu. Anu jaku pang bungas ya, anu pina behimat ja basemir rambut ja anu. Dosa pulang. Ya kalau rajin yang di TikTok tuh yang apa, yang buhan emak-emak yang untungnya kisah memandirakan orang tuh ada kalau misalnya apa kata-katanya tuh. Nah, makanya ciri-ciri emak-emak sudah banyak kayak itu. Penduduk neraka nih lebih banyak bebinian kena. Ayo kan. Terbukti ini lahir aja kan ini nah orang bilang bayi itu lahir apa anak ya binian, apa anak binian ya, jarang mana yang lakian, jarang banar. Makanya bebinian nih handak masuk neraka nyaman, handak masuk ke surga nyaman, seraba nyaman sebujurnya, asalnya hakun kaya belaki tuh, asal ridho dua laki kaya lawan kuitan, asal lawan kuitan nih bujur-bujur manu lawan kuitan. Aku bila kuitan ridho nih kam dunia akhirat sudah ampun ikam. Ya sudah intinya. Sampai ada tuh sahabat Nabi Wais Al-Qarni, sidin kan sahabat, sidin kada betamu lawan Nabi, kada sempat. Berapa kali sidin waktu Nabi masih hidup handak betamu kada mau terdapat, handak tulak ke Madinah, mama sidin anu ini mama sidin lumpuh. Wais Al-Qarni itu, jadi sidin nih membawa mama sidin tulak haji, digendong sidin, digendong sidin mulai rumah ke Mekah. Berapa bulan sidin menggendong mamanya tuh, sampai Nabi itu bersuara, ujar Nabi tuh, kalau kada hilap tuh nah, jar Nabi, kena bilanya aku sudah kadada kena ada orang ngarannya ini, ujar suruh sidin Sayyidina Umar nih, suruh sidin kan minta doakan lawan inya, minta ampun, minta ampuni dosa. Pas zaman Sayyidina Umar jadi khalifah, tulak haji sidin betamu. Jadi pas baanu ai betakun ai Sayyidina Umar mau makan di padang anu nih, siapa di sini bernama anu aja, bernama Wais Al-Qarni dari anu, dari ini sini. Tanya orang nih, bapak pencarun ja. Aku betakun pang apa garang jar anu amalan ikam, jar anu, jar Sayyidina Umar, jar sawat Nabi tuh bersuara menyuruh minta doakan lawan inya. Berarti orang tuh kabul kalau doa. Berarti orang tuh mulia banar kalau sawat Nabi tuh menyuruh. Nabi sudah meninggal sudah. Sekalinya apa? Inya membawa kuitannya mulai kampungnya ke Mekah, berbulan-bulan membawa, digendongnya naik haji mulai kampungnya ke Mekah, digendong aja ya padang mahsyar bahari kan ya apa, padang mahsyar, padang jalanan ke Mekah tuh kan kisahnya panas kalau apa. Nah, digendong aja umanya. Mulai Nabi masih hidupnya berapa kali handak betamu Nabi, handak tulak ke Madinah, ditangati mamanya, mamanya lumpuh. Jadi mun ku tulak siapa menggaduh mamanya pulang nih, kada jadi. Akhirnya tulak haji, dibawanya mamanya, digendongnya. Makanya lawan kuitan ikam ka, biarpun ikam seumur-seumur ikam membalas lawan kuitan kada tabalas seumur ikam tuh, ikam baanu lawan kuitan, cuma yang kuitan ini pulang kada boleh minta balas. Aku dulu menggaduh ikam, aku dulu menganu ikam ini, kada boleh kuitan kayak itu. Yang anak pulang harus pulang taat lawan kuitan tuh. Jadi wajib kita memelihara pemberian Allah atau mata tuh nah, dijaga bujur-bujur. Ya, yang itu anu salah satu caranya dijaga supaya jangan melihat yang haram. Baca Quran kah? Atau baca apa kah yang berfaedah, baca buku yang pelajaran tuh masuk kuri itu, artinya digunakan gasan kebaikan. Bahwasanya Allah Ta'ala sangat mengetahui akan batin yang mengerjakan mereka itu akan dia, sama semacam dengan zahirnya. Maka membalas ia akan mereka itu atasnya. Ada pada ayat ini mengajar kelakuan yang baik dan memberitahu dan menakutkan. Maka adapun mengajar adab, maka firman-Nya, bersabda olehmu bagi sekalian yang beriman. Jadi Allah nih besuara lawan orang yang beriman nih. Niscaya memejamkan mereka itu akan segala mata mereka. Jadi mun nang misalnya melihat anu bapajamnya, iya, mau ya jar guru bahari ada serba salah tuh. Anu, pokoknya jar guru bahari turun pada rumah tuh separuh syariat mereng sidin. Artinya tuh turun sedikit sana ada melihat aurat yang pina kada karuan, handak sini kada dilihati, kaya handak bapijim terus kurang bemotor nih. Handak kada dilihati, handak kada talihati pulang. Jadi kita jaga-jaga turun pada tanah bujur-bujur pakaian tuh bano. Jadi pertama dulu kita kada berdosa lawan Allah, kada berdosa lawan orang. Kita menampilkan aurat kita tuh, orang memandang kita, orang jadi berdosa, kita jadi berdosa jua. Makanya yang jar abah tuh bila kadada apa-apa, baik di rumah begana. Di rumah paling kan berdosa lawan yang orang rumah aja, minta ampun, nah ini di tanah. Tasambati orang, orang tuh pulang orang jauh, minta ampunnya. Kada kawa apa. Maka bilanya dosa nih, dosa lawan Allah tuh nah, cukup bertobat aja lawan Allah tuh habis dah. Ya Allah, minta ampun nah. Bertobat, berjanji kada handak melakukan lagi, diampuni Allah sudah. Amun dosa lawan makhluk, lawan manusia, mun kada minta ampun lawan inya kada diampuni Allah. Macam ikam coba menyambuti kawan ikam, sampai ikam kena lulus kada ada bemaafan lagi, sampai kena tuha, dosa tu kada diampuni lagi, kecuali ikam minta ampun lawan kawan ikam tu kena. Maka yang orang nih, misalnya yang kaya, makanya abah tuh rajin mengamati yang melihat yang di TikTok, TikTok kaya di live, live tuh. Nya bahanu ada kelakuan orang live nih yang pina mengaradau, tasambati kita jadinya. Maka yang di live, yang live ini bahanu orang jauh, ada yang orang Jawa, orang anu, tasambati kita inya kelakuan pina aneh-aneh itu, berdosa kita lawan inya, kemana kita minta ampunnya? Kaya di Instagram jua. Sampai gurunya Guru Sakumpul tuh. Guru Sakumpul minta nasihat lawan guru sidin. Guru sidin ini pulang bahalwat, kada kawa ditamui. Arti bahalwat tuh bakurung di kamar, babacaan aja sidin nah, kada handak menemui manusia. Kurung babacaan tuh pang, baibadatnya di kamar. Jadi Guru Sakumpul handak manamui, jadi sidin bapesan guru sidin lawan suruhan sidin. Padahakan lawan anu, betamuan dalam mimpi ja sidin. Betamuan dalam mimpi ja, jar guru Syekh Amin Qutubi, ngaran gurunya Guru Sakumpul tuh Syekh Amin Qutubi Makkah, di Makkah, Al-Makki. Jadi betamuan dalam mimpi. Itu sudah Guru Sakumpul minta nasihat. Di sidin banyaki badiam, banyaki di rumah. Pesan sidin, muntung dijaga, bagana di rumah aja sidin, jangan banyak keluar. Itu gin bagana di rumah tuh. Wahini apalagi TV. Apa yang acara gosip-gosip tuh apa? Nah, itu sudah taka dalam rumah sudah dosa. Melihat pulang, wah si anu, Nikita Mirzani anu nih, dapat anu, dapat anu. Jadi dosa pulang, dosa. Nah, makanya serba salah ini. Makanya abah aku mau nyetelakan Kemos. Nyata kada berdosa, biar melihat Kemos saja. Lihat kena yang apa, yang gosip-gosip, melihat yang apa-apa. Jadi anu pulang, ikam bilanya dosa, ikam nih menjaga dari dosa diri ikam tuh. Ikam mengalir gitu kena, ilmu mengalir, rezeki mengalir, hidup nyaman, Hidup nyaman ni abah madahi nah kada tentu sugih. Sugih kada mulia, miskin kada hina. Jar urang guru tuh, ingatakan banar, pokoknya sugih kada mulia, miskin kada hina. Bila ikam maanggap sugih itu mulia, miskin itu hina, berarti ikam kada anu lagi lawan Tuhan. Masih kada mengerti lawan Tuhan, lawan Allah lagi. Berarti mun ikam maanggap miskin tuh hina, sugih mulia, berarti ikam maanggap bilanya kada ada bisi harta, ikam kada kawa baapa-apa. Maka pas banar pulang nih. Pas banar pulang yang anu kabelujuran nih, bilanya kada bisi duit, ungut, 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 ungut. Tapi mun sudah bisi duit, wah, himung. Pas banar anggapannya tuh, nah, itu. Jadi ingatakan ikam, bah masa ikam nih nah. Pokoknya ada duit kah, kada ada duit kah, beranai gitu aja. Beranai hati itu bawa batanang aja hati itu. Jadi bila bapikiran sugih mulia, miskin tuh hina. Bila bakawan lawan urang pina sugih-sugih, wah, pina rami, anu, pina yang kaasikan, bakawan lawan urang pina sakit, pina kena baru menyanyaki lawan inya, nah itu berarti kada boleh jua, pokoknya sama aja kalau sugih kah miskin kah, samakan aja. Allah sudah melajari, apa buktinya? Sembahyang. Sembahyang tuh lawan haji tuh, haji. Haji tuh miskin kah, kaya kah, pakaian sama, ihram putih. Bungas kah, kada kah, tetap pakaian kaya itu. Sembahyang kaya itu jua. Pejabat kah, buruh kah, apa kah, tetap sujud di lantai, di tanah. Ya bedanya tuh tempatnya aja, ada yang di dalam masjid, ada yang di pelataran, ada yang di anu. Pejabat gimana bisa tak ada tak pelataran dia sembahyang. Jadi belajar mulai lagi anum nih, melatih diri mengerti lawan Allah tuh, pahami Allah. Pokoknya kasabarataan tuh ada aja baiknya. Macam ikam nang kaini nah, hidup nang kaini, siapa tahu kena ikam diuji Allah, diuji Allah nang kaini nah, ganal kam sugih kena. Jadi sudah lagi halus tuh sudah terbiasa, sudah hidup seadanya. Jadi mau sugih jangan sudah sugih, wah, langsung udah kada ingat di diri. Jadi ingatakan waktu lagi halus, lagi anu hidup, hidup sakit, ingatakan lah itu. Jadi hidupnya kada abut lagi bunyi yang bertengah anunya. Ada jua urang kena masa matak sugih, tang bangkrut, hajar stres. Nah, gitu tawa sorangan. Stres, matak sugih. Jadi ingatakan ikam lahir, ikam kaini ja nah abah manu, ikam lahir kada bisi apa-apa, mati kada bisi apa-apa jua. Jadi yang ada yang di dunia ini apa? Nyata banar titipan kalo. Tulak datang tuh, datang kada bawa apa-apa, bulik kada bawa apa-apa jua kalo. Nah, jadi bilanya yang selama misalnya ikam lah, contoh, ikam tulak misalnya, tulak ke satu tempat nih, tulak kada bawa apa-apa. Jadi di sana tuh kena dibari urang makanan, dibari urang baju, dibari urang fasilitas tuh nah nyaman dibari urang. Bulik kam bawa lah pun urang tuh. Kada kalo. Mun ikam bawa diucapai urang apa? Maling lah. Nah, kaya itu jadi kita nyata banar kalo titipan yang di dunia nih. Jadi amun yang sawat kehilangan itu stres, berarti merasa pun inya, berarti malingnya berarti. Kada yang maling secara anunya tuh nah, maambil lain pun inya. Bagus akal mendingan. Macam ikam kehilangan HP bahari, kada perlu sangkal, cuma perlu wajib kita mencari dulu wajib, jangan yang usah wah kada apa-apa hilang sudah, sudah kada, jangan itu, tetap kita ikhtiar bano, tetap, cuma hati jangan sangkal. Coba semalam aja seminggu HP hilang jua pulang. Daripada barang yang tiada halal memandang kepadanya, dan dengan ini perkataan menyuruh Allah Ta'ala akan hambanya dengan yang berkelakuan yang baik, yaitu memelihara matanya daripada melihat yang haram dan memelihara kemaluannya daripada yang tiada halal dikerjakan dengan dia. Maka wajib atas sekalian hamba menjunjung perintah Tuhannya, dan jika tiada, niscaya adalah ia jahat perangai dan patut ia dimurkai dan disiksa. Dan adapun memberitahu, maka firman-Nya, bermula demikian memejamkan mata dan memelihara faraj itu lebih membersihkan dan lebih menambahkan bagi mereka itu Jadi kita nih memang menjaga kemaluan kita, menjaga mata kita. Ya mata nih dari mata ya apa model perkataan orang tuh apa, dari mata apa, dari mata turun ke hati. Nah, dari memandang orang tuh, memandang orang bagus, sama kita memandang orang nih otomatis hati kita himung kalo. Memandang orang nih kada baik, otomatis hati kita nih menyambung dari mata menyambung ke hati, hati kita nih otomatis memandang orang tuh kada baik. Maka mun hati itu sudah rusak, apa aja dipandang itu jahat aja orang tuh, hatinya sudah rusak. Baik macam-macam ya, karena memandang kada bagus, karena memakan makanan yang haram, karena kelakuannya tuh ya hatinya rusak jadinya. Jadi kita memejamkan mata tuh, memejamkan mata itu termasuk membersihkan hati, termasuk menambahkan Allah, memberi keridoannya pulang, termasuk pulang memberitahu Allah Ta'ala dengan ini perkataan atas bahwasanya memejamkan mata itu dan memelihara faraj itu keduanya sebab bagi membersihkan hati, nah, ya Allah, dan segala dosa, dan sebab bagi membanyakkan pekerjaan kebajikan. Dan adapun menakutkan, maka firman-Nya bahwasanya Allah Ta'ala sangat mengetahui akan batin barang yang mengerjakan kamu akan dia, seperti mengetahui akan yang zahirnya. Jadi Allah tuh serba tahu, serba tahu yang di dalam hati itu. Kita nih begerunum-gerunum aja, Allah tahu. Baik, banyak kalo orang yang gretek hati aja berdoa, kada yang ya Allah, ini kada, gretek hatinya aja, mun Allah cintai itu bagi wali-wali sidin tuh, gretek hati aja kabul. Kita nih menyambat orang, iya, yang berjabat kita nih turun ke tanah, turun ke tanah melihat orang, anu, hati kita ini begerunum. Kan itu kada bungas, kada bungas, rambut pirang pulang, anu menor banar pulang, hati ini gerunum-gerunum. Allah mendangar, dosa pulang jadinya, hati berigat pulang. Jadi bila kita, makanya semalam Abah padahi kalo kita tuh, kita bila handak guring tuh dihisap diri tuh, ada yang dihisap yang, ada yang dihisap kayak itu pang, dihisap tuh dihitung kebaikan kita hari ini berapa, kejahatan kita hari ini berapa, dihitung. Bilanya banyak kejahatan, beristighfar, minta ampun. Bilanya banyak kebaikan, alhamdulillah Allah menolongi. Itu banunya. Jadi hari-hari kita minta ampun lawan Allah tuh. Ini Abah contohakan lah. Panci tuh, panci apa, burit nuring, nuring kah? Nuring, burit panci nih hirang. Bebasuh kita jarang kita basuh. Coba pas membasuh gini, wayah membasuhnya, tuhuk membuanginya kalo nuring-nuringnya tuh. Tapi bila setiap kali bemasak, bila pina anu dibersihi, bila pina sedikit bersihi, setiap kali bersihinya. Nah, sama aja kita berdosa, kita yang berdosa lawan Allah nih, hari-hari kita minta ampun, bersih hati itu jadinya. Cuman kita kena dituyuk dosa tuh, sampai yang baju aja tuh, baju ikam baju sekolah tuh, sebulan ikam kada ikam tapas, bau kada? Rigat kada? Nah, Bilang seminggu sekali aja. Tubal banar si Kusai ini anunya. Sampai Nabi itu, Nabi itu sudah dijamin, sudah dijamin Allah masuk surga, dosanya dijamin diampuni. Setiap hari sidin 70 kali beristighfar. Ya, seorang pang yang dosanya satuyuk nang anunya, koler beristighfar. Banyak hati tu lembut kan, pelajaran belajar gin nyaman. Pelajaran anu cepat masuk. Ini tak ampun tuh pang salah satu lembutakan hati itu, lembut hati jadinya, lawan orang jadi penyayang jadinya. Jadi kita berkritik di hati gin nyambati orang tuh. Tahu sudah Allah tuh, apalagi sawat tahu kayak di muntung. Aja bisa. Maka selagi membalas Ia akan dia, jika ada ia yang baik, niscaya membalas Ia dengan pahala dan kesenangan dan surga. Dan jika ada ia kejahatan, maka membalas Ia dengan siksa dan api neraka. Dan firman Allah Ta'ala, "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur." Mengetahui Allah Ta'ala akan khianat segala mata, yaitu mencuri oleh mata itu akan memandang kepada yang diharamkan, dan mengetahui akan barang yang menyembunyi oleh segala hati daripadanya. Kita tuh memandang aurat orang. Jina, jina mata sambatannya. Kita memandang aib orang pulang, jina mata pulang sambatannya. Bejina, mata yang bejina. Bejina ini kada yang kemaluan aja yang bejina, mata bejina, tangan bisa bejina, hidung bisa bejina, batis bisa bejina. Contohnya? Mata memandang aurat yang pina kada bagus-bagus, tangan pulang menjapai ke orang yang bukan muhrimnya, berarti pulang digunakannya gasan kejahatan pulang, bejina. Batis digunakannya menuju tempat maksiat, bejina. Apalagi digunakannya orang gasan dasar handak bejina, bejina jua sambatannya. Hidung mencium.